大家好今日講下啲 photosynthesis 係啦，特別係 for 呢個oxygen 嘅oxygen formation 啦，係啦by 一個 water splitting 啦，係啦咁睇資料就喺呢個一個地方叫做 photo system 2喎，係啦咁睇下 diagram 先，呢個 photo system 2喺個右手邊個 diagram 啦，呢度啦，係啦，佢似乎係一個 enzyme 嘅 system 啊嘛 ，enzyme system。咁係啦，首先吸啲光翻嚟先啦，係咪用個 chlorophyll 啦？中間大家見到中間個 part P680呢度係啦，相信一個 chlorophyll 嗰啲啦，係啦，一個 complex 嚟噶嘛 complex，係啦，中間個metal 係 magnesium 啦 ，magnesium iron 啦，咁bonded by 係咪啊？嗰個 ligand 係 porphyrin 啊嘛，睇少應該係 porphyrin 嗰啲 ligand，咁負責吸呢啲光係嘛，吸呢種photon 啦，680啊嘛，嗰個 wavelength 啊 nanometer 啦，咁應該係大概喺紅色嘅，吸紅色嘅光翻嚟，係啦啲 photon 啦，一粒粒嗰啲 photon 啦，做呢啲water oxidation 嚟嘅喎，嗱呢啲 water 啦 water，係啦做 oxidation 喎，係啦，因為佢會抌二一床出嚟嘅，佢會 release 啦，係啦，或者俾人掹走啦，俾人掹走二一床啦，4粒啊 ，sorry 4粒。應該4啦，4 electrons 係啦 ，totally 4 electrons 係啦，咁做呢個water oxidation 就製造 O2 喎製造 O2 喎，咁大家記得呢個 potential 呢個 oxidation potential for this water oxidation 係啦，應該係 negative 嘅1 係咪1.23 volt 啦，係啦，咁即係話係啦，即係需要係咪啊？需要可能 energy 去 drive 呢個 process 啦。去 produce O2 喎，好我哋睇下呢個energy 夠唔夠？呢個680呢個紅色嘅光夠唔夠 energy？我睇個 formula 先，計翻少少數，好啦，即係個 energy 啦，係啦，係等於咩啊？Planck constant 啊嘛，係啊 times frequency 啦，咁仲有個光速係嘛 ？speed of light 啦，呢個 F lambda 啊嘛，好，我哋用呢兩個 formula 去計。咁combine 埋先兩個即係 energy 啦，就 equals to Planck constant 係啦 times silver lambda 啦，係啦 silver lambda，OK，咁跟住就 Planck constant 就係咩啊？6.63啦，係啦 times 10 to the power of -34，係啦 joule second。有光速啦 ，speed of light times 3 times 10 to the power 8，係啦 meter per second，係啦 meter per second speed of light，咁over 咯 over lambda 啦 wavelength 啦680，係啦680，係啦咩 unit 啊 this unit nanometer，不過轉翻 meter 啦。即係 times 10 to the power -9啦，係咪 nano 係啦 nanometer。OK， 咁 after that 咧，我哋可以 cancel 啲 unit 喎，係咪 after that，so we can cancel meter 啦 ，also cancel second， so only joule 係咪 only joule 係啦 ，OK， 我哋睇下有幾多 joule 可以 release 出嚟，係可以 absorb。計出嚟應該係 2.93 times 係啦 10 to the power -19 喎 -19 joule yeah this is joule。咁用呢個 energy 去計翻個 voltage 喎，大家記得 formula 嗰個energy 同 voltage 嗰個 relationship 係啦 voltage equals to 係啦 energy 啦。energy 除 charge 係嘛？除 charge 係啦，睇下先。energy 頭先計咗啦，係嘛 ？energy 就係2.93啦 ，2.93 times 10 to the power -19 right 19係個 joule 嚟嘅 joule。係啦，嗰個 charge of electron 啦，係啦 charge of one electron 咧就係
1.6 times 都係 -19啊，都係 same index 嗰個 coulomb 呢個 coulomb 啊 charge。咁係啦，咁我計出嚟咧應該係1.83喎，1.83係啦，volt 啦或者 eV 啦 whatever 啦，冇所謂啦，volt 或者 eV。OK。咁即係話夠啦，係咪啊？夠 powerful 啦，夠 energy 啦，呢個係咪啊？which is larger than 1.23啦。咁即係夠 energy 嘅，係啦，唔使驚有足夠 energy 啦，係啦，去 provide 呢個oxidation 嘅。不過大家留意下喎，因為呢個for example 呢個係 involve 4 electrons 嘛，係啦，咁即係話其實應該係需要4次嘅，即係吸4個 photon 啦，4 times 啦，去做呢個water oxidation 啦。係啦 involve 4 times 嘅。係咁啊，睇埋呢個係左手邊一個呢個 structure 啊，係啦，呢個係最重要嘅 part 喎，似乎做 oxidation，water oxidation 喎，係啦，出 O2 嗰度嘅。咁係就喺呢度呢一 part 啦，就係呢個大家見到先嗱用翻第陣時啊，即係呢度，sorry 呢度即係呢度，係啦呢個係啦呢個呢一 part 咧係啦，即係呢度係啦，放大去睇係啦，呢一 part 係啲係咧佢知啲 cluster 啦。係裏邊有manganese 啊，係咪啊？有 manganese 啊，有 calcium 啊。咁夾埋個 formula 咧，睇資料咧，夾埋個 formula 咧，應該係 Mn4 啊，Mn 4個 manganese 咯，係啦 ，calcium 就1個 calcium 咯，1 calcium。咁 oxygen 咧，應該係5個 oxygen，呢個咁嘅structure 啦。係啦，呢個 cluster 啦，呢個係啦 manganese 係啦 oxygen 嘅 cluster 啦，有 calcium 喺度好似幫手咁喎，有 calcium 喺度係啦。咁啊睇下一陣睇下，不過 anyway 我睇資料咧最主要即係一般嘅講法咧就係話呢一 part 呢個 manganese 係會係啦做一個最重要嘅 reactive centre 啦。係啊，呢個 O5 啦，睇知道大家好似 O5，呢個 oxygen 嚟嘅，oxygen 嚟嘅，係啊，即係佢會做 O2 嘅，佢即係佢將會咧製造 O2 大家知係有一個大 atomic 啦，咁其中一個 oxygen atom 就係 come from 呢個 O5 嘅，係啊 ，this one 係啦，其中一個O 啦，係啊 ，to make O2 就係this O5 係啦，即係不嬲嗰個proposal 咧就係用呢個 manganese 4咧去做呢個reaction 嘅。做一個active part 去 produce O2 嘅。不過好似最近咧好似最近呢一兩年咧，好似有新嘅 proposal 喎，就係對面一個反而係呢個 manganese one 喎，係啦，manganese one 咧反而係更加重要喎 ，crucial 啲喎，去參與呢個oxygen formation 啦，係啦，即係最近有個新嘅 evidence 喎，睇資料。係啦，又唔係用 manganese Mn4 喎，Mn4 個 position 係反而用呢個Mn1 喎嚇，我哋睇個新嘅 proposed mechanism，睇下點樣整啲 O2 出嚟喎。好，我睇下先。好睇下個 model 喎，新 model 喎，係啦，喺2024啊嘛，係 propose 嘅呢個 model，我睇下先嚇。嗱就係呢個啦，喺 Nature 發表喎，喺2024啊，話都係最近嘅事啦。係啦，咁啊，因為以前嘅 model 係呢個 cluster 啦，一個 cluster 啦。咁啊，以前嘅 model 就係 propose 係呢個 manganese 噶嘛，呢個 position 啦。咁啊，睇知佢話因為即係 more exposure 啦，即係 open 啲，咁可能咧就可以 facilitate 到呢個做 reaction 啦，喺個地方啦，做啲 O2 咁啊嘛。咁但係咧 after this finding 咧，係啦，新嘅 evidence 咧就話依個喎嚇，就變咗依個啦，喺呢個manganese one 啦，喺呢度做 reaction 喎，即係做 O2 係啦。咁啊頭先講過啦，個 O5 喺邊度嘅？大家 O5 呢度啦，呢個都係主角嚟㗎啦，即係都係冇變嘅，都係用呢個 O 去準備整 O2 嘅，係啦。不過就用manganese one 去幫手做呢個 O2 啦，係咁加埋呢個 OH group 係啦，就係用呢個 OH group 去整 O2 㗎嚇，係啦。咁啊大家見到呢個 S3 嚟㗎喎嚇。好，我哋睇翻個 cycle 先嗱，上面個 cycle 係 S3 喺邊度先 ？S3 即係個 stage 啊，嗱呢度成個 cycle 啦，係啦，做呢個water oxidation 啦。咁我睇翻先嗱，呢個S3 係喺綠色呢度，喺呢個 S3 啊，S3 係咯，喺個 S3 啊喺度，係啦 S3。
嗱咁下一個 S4 啦，S4 就係呢度啦，係啦，呢個 S4。咁啊再 S0 啦，S0 即係啦，即係當即係翻返轉頭啦，係啦，recycle 翻啦，係啦，翻返轉頭。咁但係我又睇翻記得頭先講過啦，即係因為呢個 water oxidation 咧需要remove 4粒嘢喺床咁樣，即係話應該需要4個 photon 去 provide energy 嘅。我睇下喺呢4個photon 喺邊度加上去，係啦，我睇下先啊，我睇下先用好，我哋睇呢個嗱，呢個第一個啦喺度，呢度 first one 啦，係啦，呢個係啦，加啲sunlight 啦，係啦，嗰啲紅光啊嘛，係嘛？第二個啦嚇，加上去喺度係啦 photon 啦，係咪啊？總共4個啦，係應該需要吸4粒 photon 嘅，即係用嗰個咩P680啊嘛，嗰個 center 啦 chlorophyll 啦，係啦，去 absorb 呢啲sunlight 啦 photons 啦，係啦，咁啊睇資料咧，佢會generate 啦，因為吸咗之後咧呢啲咁嘅 photon 咧，佢會 generate 一個 radical 喎。睇資料咧，睇相個tyrosine 嘅radical 啦 ，tyrosine 啊 ，tyrosine 係啦 ，tyrosine radical 啊，可以產生。咁咧呢個 radical 啦，大家知啦，即係佢中意吸二一床㗎嘛，係啦，咁睇資料就係用呢個tyrosine radical 咧去吸呢粒二一床喎，係啦，即係from邊度啊？即係 from 呢個 OH group 啦，係啦。咁我相信咧，可能係come from 個 lone pair 啦，即係個 O 嘅 lone pair 啦，係就攞去粒二一床，係啦，跟住就 at the same time 咧就再掹埋 proton 出嚟先，係即係個 OH group 嗰度掹埋 proton，係啦，咁啊所以 O4 就變咗呢個 radical 喎，大家見到呢個 radical 係啦 oxygen radical 喎，係啦 after this 呢個 process 啦，係呢個so called 叫咩啊？呢個 process 叫 PCET 啊，係啦，proton coupled electron transfer 係啦，呢個 step 啦，係啦 first step 係啦，咁啊睇知話佢唔係用hydrogen atom transfer 嘅，係啊用呢個PECT 啊咁啊。OK，咁啊下一個 step 咯喎，下一個 step 嗱睇呢度先嗱係啦，準備整 O2 咯喎，整 O2 咯喎係啦，用呢個係啦睇知就係用呢個oxygen radical 啦。係啦，就係呢 part 可能最重要，我相信係用即係呢個新嘅 model 啦，就係 based on 呢個 evidence 啦，去 observe 到呢個 intermediate 喎。咁你知呢個 intermediate 咧好短暫啊，好 short life 嘅。哇，有幾短暫啊 exist 啊，然後咧佢話咧只係 exist 喺呢段時間，哇，-15 second 喎，呢個叫係啊，睇資料叫 phantom second 喎，係啦，係啦。好短㗎呢個時間，係啊，所以咧係啊，睇知佢用呢啲叫 X-ray laser 嗰啲嗰啲 technique 啦，去 observe 到呢個咁短暫嘅 intermediate 啦，就睇到係啦 observe 到呢個 radical 啦。咁啊用呢個 oxygen radical 啦，就去係啦attack 嗰個O5 啦，係咪啊？呢個 O5 啦，係啊 attack 隔離嗰個係啊附近啦，就 O5 咁啊準備 join together 就 form 呢個 OO bond 啦喎，係啦。咁睇知佢話可以 observe 到個 OO bond formation 啦。係 observe 到呢個OO bond formation 係啦，咁跟住就係啦，準備做啲 bond breaking 啦，係咪啊？即係呢度啦，呢3個 bond 啦，係啦，咁啊俾翻啲二一床俾翻嗰3個 manganese center 啦，係啦 atoms 啦，咁啊原本咧呢啲嗱呢啲字呢manganese 咧係manganese 4嚟嘅，大家見到係 manganese 4，咁 after this bond breaking 咧。俾翻啲嘢床佢咧，俾翻每人一粒攞翻咧，就變翻reduce 翻佢哋啦，係啦，就變翻呢個manganese 3啦，即係做 reduction 啦，係啦，總共3個 reduction 啦，係啦，所以3粒嘢床咧就 lose 咗啦 from 呢啲 oxygen，咁一粒就係啦，第一粒就俾咗 tyrosine radical 啦 ，tyrosine 係啦，嗰3粒就俾咗 manganese 喎，似乎係咁喎，total 有4粒啦，而家 trans loss 啦。咁啊係啦，跟住就 O2 啦，因為 after this 係啦 OO bond formation 啦，咁啊變咗 O2 啦，係啦，咁啊 release 咗出嚟啦，係啦，咁啊 of course 啦 at the same time 佢有 acid 係咪？有 acid 係可以 generate 啦 acid，咁即係 hydrogen ion concentration 就高咗啊嘛，係咪啊？咁啊以我所知 hydrogen ion 高咗就可以 create 一個proton gradient 嗰啲噶嘛，
咁啊用嗰個 ATPase 去產生 ATP 係咪啊？咁啊 for 嗰啲咩CO2 嗰啲係嘛？好似係 fixation 啊，整嗰啲 glucose 嗰啲咧，喺第二個 pathway 啦，係啦，以我所知啊，喺呢個 photosynthesis。OK，係啦，呢個就係新 model 啦。OK，咁大家中意個 story。OK，bye。